wladol yma yng nghanolfan Cneifio Meirion wrthyn ni edrych rwan ar un o Rhagbrawf Adran Ganolradd. Felly pwy sy'n genon ni yr holl ffordd o Seland Newydd ar un Sam Moir Grace, ar ddau o Iwerddon Christopher Bagley, Hannah Rose wedyn hithe o Seland Newydd, ar 3 ar 4 Dale Wilson y Cymro, ar 5 yn anffodus Ben Simpson ddim wedi gallu cyrraedd, Gethin Williams o Gymru wedyn yn y pen draw ar 6. Mae gen nhw 4 oen i'w Cneifio yn y gorlan. Da ni'n gwylio nhw rwan, rhan fwyaf yn nhw allan efo'i ail os nad y trydydd oen, ac felly Cneifio chydig bach yn gyflymach yn yr Adran Ganolradd yma. Y becyn a merched yr Adran Ganolradd sydd yn Cneifio yr heliw o ddefed ac wyn ar hyd a lled yn gwledydd ni yma ym Mhrydain a Ddu Hwnt. Mae'r rhain yn brofiadol iawn erbyn hyn o ran i sgiliau. A golwg yn fan hyn rwan a ni ar Gethin Williams draw yn y pen draw na yn rhoi'r stodiau terfynol ar yr ochr ddwytha o'r trydydd allan o 4 o wyn ganddo fo fan'na ryw chydig bach o gic yn fan'na, cadw rheolaeth yn dda. Mae'r rhain wedi arfer ar rheoli'r defyd yma, ac mi welwch chi fan'na gymaint mae'r coesau yn gyfrifol ar llaw chwith na hefyd, jyst yn gwasgu'r croen na fel bod yn dyn mwyn cadw'r glan a'n daclus yn dod oddi ar yr oen yna lawr i'r gwylod i'w beirniadau. Mae hwnna wedyn, a mewn â ni wedyn ei Sam Moir Grace yn fan hyn ar ei 4ydd oen hefyd. Mae yna drafferthion wedi codi'n ddiweddar yn sgil Brexit i'r rhai o gneifwyr Ewrop i ddod i weithio yma yng Nghymru, achos mae rhaid cael trwydded. O'n i'n siarad efo Arwyn Jones maes Treuan sy'n rhedeg gangia ar hyd a lled Ewrop sydd yn mynd o gwmpas i Cneifio yn fasnachol yn gynnefach, ac oedd o'n dweud mae'n costio 300 o bunnau bellach i gael trwydded i ddod yma i Cneifio, ac mae hynny yn gostus, ac wrth gwrs maen nhw'n para hyn a hyn, a wedyn mae rhaid adnewyddu. Felly mae'r broses o drafeilio'r byd, drafeilio Ewrop o Brydain yn sicr wedi cymlethu yn sgil Brexit. Un arall o'r canlyniadau annisgwyl sydd wedi dod yn sgil y bleidlais yna, ond digon ar wleidyddiaeth nôl â ni i'r Cneifio. Ac yma mi gawn ni olwg ar Hannah Rose fan hyn, a dwi wrth y modd gweld cymaint o ferched yn cystadlu, achos mae popeth yn gydradd yma o ran Cneifio, yn sicr o ran y sgiliau sy'n cael ei arddangos yn fan hyn heddiw, a da ni dod o wlad y tatŵs wrth gwrs yn Seland Newydd hefyd. Da ni wastad yn mwynhau gweld y tatŵs traddodiadol sydd yn dod drosodd ar gyrff cystadleuwyr. Draw a ni wedyn i Gethin Williams a Sam Moir Grace pen yma, jyst yn darfod yr oen dwytha yna fan'na, ond draw yn y canol mae Hannah Rose eisoes wedi pwyso'r botwm coch. Felly Seland Newydd yr rhagori o ran cyflymdra yn fan hyn, gawn ni weld ydyn nhw wedi gwneud digon i lawr yn y corlanau beirniadau yn y gwylod i fynd trwodd i'r rownd nesaf.